Okay, fine. Ndi kusankhidwa, asankhidwa Dr. Matthews Mtumbuka. Anyway, Samuel Lwara, "Hello comrade, good morning, no, good afternoon, how are you?" Nayenso ali ndi comment pa nkhani. Yes, comrades, good afternoon. Lunch yabwino. No, comrades, thank you very much. Lero tigoneko tulo lero. Akuluakulu chipanichi, akuluakulu amalawi, Dalitso Kabambe mwamkonda kwa basi. For the first time ineyo in history. Mafunso ndalandira mbiri kwa basi. Kodi running mate akhala ndani? Kodi running mate akhala ndani? Ndayesesa kulongosola, koma lero liti Kabambe wangolongosola zomwe ndinanena. Congratulations are in place, komanso maulemu ali malo. Comrade Newton Kambala, thank you very much. Mwaonesa mtima wachikulu kwambiri as someone coming from Central Region, komwe kuli stronghold ya MCP. Mwatipasa support, mwaonesa chikondi chachikulu kwambiri a Comrade Newton Kambala kumene muliko. Of course atenga nthawi sanayankhulane, komabe panopa ndikuthokozeni kwambiri anthu aku Central Region. Ngati kuli ku Central Region kukakhala anthu abwino koopsa, anthu ozindikira ngati Comrade Engineer Newton Kambala, Malawi can be dziko limodzi losintha kwambiri. Anthu anzeru, anthu amaulemu awo aku Central Region amene aliko ena amene mukubisala, koma na Comrade Newton Kambala, Kambala, Mulungu akudaliseni. Mwapanga mwambo kuonekera kwanu lero pomuperekeza Matthews Mtumbuka ngati running mate, kapena pomuperekeza Matthews Mtumbuka ngati running mate wa Dalitso Kabambe. Chimene mwapangapo is more than winning a vote, is more than winning an election. Anthu aku Central Region, tenganipo ni phunziro. Muli ndi munthu wofunikira kwambiri, koma ndikudabwa kuti simunamugwiritse bwino ntchito. Congratulations, komanso Mulungu akudaliseni, Comrade Newton Kambala, thank you very much. Ah, comrades, ndibwere ku nkhani ya mwambo. Mwambo wa UTM always umabwera ndi zodabwisa, koma zosangalatsa komanso zozizisa mitima. Ma BP samaoneka. I'm very happy. I have to thank the people a UTM nonse kumene muli, amene munakonza mwambo umene uwo. This is the way to go. Dziko likamasintha, amayamba kusintha ndi azitsogoleri, machidwidwe awo. Dalitso Kabambe, Matthews Mtumbuka, congratulations once more. You have brought Malawi together. Mwapanga chinthu chomwe ambiri sitimayembekeza kuti kukhala choncho. Nonse amene lero simunapite ku church, amene mapemphera Khristu, mwataya nthawi yanu kupita ku BICC. Simunataye nthawi ayi. Mulungu leroli wakuonesani njira yabwino. Dziko likamasintha timayamba choncho. Ndithokoze kwambiri achipembezo ku Seventh Day for your support. Mwapereka kwambiri. Ena muli ku diaspora, ena mulimo muno Malawi. Munthu amene iyi ni munthu wanu, Dalitso Kabambe, for the first time in Malawi history kukhala ndi candidate wa mpingo wa Seventh Day. Koma I'm happy with the support yomwe a Seventh Day mukupereka kwa anthu omwe agwira ntchito ndi Kabambe. One of them is me. Anzathu a Seventh Day, thank you very much. Kanga chepe kamene mukutithandiza pomupangira kampeni munthu wanu. Inde sindale, komabe mukuonesa chikondi kuti ku Seventh Day kuli anthu ozindikira, anthu okonda dziko la Malawi. Mpingo kuti uyende bwino mziko, ndinuyo achipembedzo. Mwatipasa mwana komanso mwatipasa support yabwino kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndithokoze kwambiri mapemphero anzathu aku Roman Catholic. Mwapemphera bwino kwambiri nthawi yonseyi. Kumbuyo konseku takhala tikukhala anthu olimba mtima chifukwa cha tchalitchi la Roman Catholic. Mukalemba pastoral letter simmanyengerera ayi. Panopa ndi izi, machechi awiri atusana awiri. Matthews Mtumbuka ndi wa Roman Catholic. Thank you very much aku Roman Catholic. Chonde, we need your support. Mpingo umayenda bwino pokhapokha ngati church layikapo madaliso. Mwana ali amene tamutengayi Mtumbuka ndi mwana wanu pa nkhani ya Chikhristu. Sindale inde, koma inuyo ya Roman Catholic, ma pastoral letter aja mmalemba aja, ndikukhulupirira kuti Matthews Mtumbuka, being a Catholic, will follow what you want. Zimene mmafuna Roman Catholic zija mumalemba mma pastoral letter zija, Matthews Mtumbuka lero ndikuyali apa. Sindikamba za SKC chifukwa nthawi yake inapita. Mzimu wake upite kusa mutendere kumene ali chete. Kwa panopa, pastorate munalemba yosirizirayi, Matthews Mtumbuka, zimene zijaena kuti nayenso being mkulu wa church kumene amapemphera ka nyumba yake iti, koma Roman Catholic, zimene malemba zija tionera pa Matthews Mtumbuka. Khalidwe la Matthews Mtumbuka tiziona, khalidwe lache ndi pastorate imene mapastorate mwakhala mukulemba nthawi imene aChakwera ali mu office. Congratulations, Seventh Day Church. Congratulations, Roman Catholic. Mwatipasa anthu omwe Amalawi takhulupirira kuti akhoza kuyendesako nawo bwino ndale for the first time. Congratulations are in place. Comrades, Malawians, anzathu kwawo kwadusa leroli, koma ntchito yayikulu ya sara ndiyoti tiathandiza bwanji aKabambe ndi aMatthews Mtumbuka kuti ayende bwino. Tipanga bwanji kati Amalawi amene munapereka kale amene anasankha kale ma running mate awo kumbuyoko? Nthawi yanu sinathe, yayamba panopa. Ngati atsogoleri anu sanasankhe bwino ma running mate, musadandaule, bwerani poyera, athandizeni aKabambe, athandizeni aMatthews Mtumbuka. Tiyende limodzi, dziko limene ndi lathu. Anthu amene akakhala atsogoleri a dziko lino, tonsefe zapindula. In politics you can't reverse a mistake, makamaka posankha running mate. Palibe chibwereza. Mmene anasankhidwira ena aja, kaya anagufa, kaya anapanga bwino, that thing is not reversible. Tione ndale panopa zabwino, tione tithandizana bwanji dziko lathu pite chitsogolo. Mavuto ali mdziko muno atikuma nawo anayambisanso ndi anthu andale, ndiponso athesedwa ndi anthu andale, koma mchilungamo ndi nzeru zakuya ngati mmene Dalitso Kabambe akuyankhulira. Dziko mayendesa bwino ndi mfundo, osati dziko mayendesa bwino ndi kuba kapena kusala mtundu kapena kusankha anthu pakuweka kuwapasa ma contract anthu opanda merit, oti sanapite sukulu, pamene boma limalimbikitsa kuti anthu apite ku sukulu akaphunzire kuti azatukule dziko lawo ndi mabanja awo. KuMalawi kunoko panopa zinthu sizili choncho, zinasokonekera. Anthu timawauza ana athu aphunzire kuzayendesa dziko lathuli, koma ukakhala nkhani ya ntchito, kulembedwa ntchito, akumatenga mbuli, kumatenga mipando muboma, ma parastatals, zinthu sizikuyenda. Ndiye ntchito ya sukulu ndi chani? Tikamati tikufuna masukulu abwino, timafuna ana athu aphunzire sukulu yabwino azatukule dziko lathuli. Lero ndi izizi. Tikamati candidate wa UTM ndi Dr Kabambe, osati Dr achabe wongoti basi kungopasidwa honorary, ayi. Tikamati Dr Matthews Mtumbuka, sikuti amene Dr uja kuti sanalowe mklasi, ayi. Ndi Dr yemwe anaphunzira, analowa mklasi ngati mwina tonsefe imene tinalowera mklasi, koma anzathu anadalitsidwa moposa ifeyo. Tiyeni apase ulemu. Comrades, Malawians, I'm speaking this leroli Sunday, nayenso atataya nthawi pa foni, koma chimene nganene chakuti kwasala ndifeyo amene anthu amene tapachika, kwapachika anthu amene wapamtanda ndikusapasa support. Mmene takondera leroli Sunday, tiyeni takondeni mpaka pa 16 September. Tisatengere ndale zakumtundu. Apapa zaoneka kale kuti dziko lathu panopa, tikamati Dalitso Kabambe, sitikamati tikuona Mtumbuka kapena tikuona Mulomwe, ayi, tikuona Mmalawi. Tikamati Matthews Mtumbuka, sitikuona Mchawa kapena Mulomwe kapena Mtonga, ayi, ndi Mmalawi. Zachikhalidwe zimaoneka mwina pa miyambo yake. Ngati Alomwe akakumana, Dalitso Kabambe akhoza kukakhala kumene koko. Ngati ngati kuLumphi anthu akukumana, kwagona pa Muhanya uko, akamaka kumana kumene kuja, Mtumbuka tikakamona Mtumbuka kumene kuja, ndi za mwambo wakwawo. Chimodzimodzi nene ndikamakuoneka kuNkhatabe kumwambo wa Chitonga, ndiye kuti ndikupanga zakwathu. Ndikaoneka kuChingoni kunoko, ndiye ndikupanga zakwathu. Koma napa nkhani yoyendesa dziko palibe za miyambo, aliyense ndi Mmalawi basi. Zithe zimene ndipo tisasokonezedwe. Anthu amene akupanga zinthu kusokoneza dziko lathuli kuzera mzinthu zokhuza miyambo yosiyanasiyana ndi kumayika mundale, zithe. Ikakhala miyambo ya chikhalidwe chathu, asiyana anthu azikapanga kwawo kumamizi kwawoko. Tisalowese chikhalidwe mundale. The good symbol and sign is Dalitso Kabambe ndi Matthews Mtumbuka. Chikhalidwe chawo nchosiyana, koma onse they under Malawi flag. Let's keep it up. Zimene zizi malemu SKC ndimamkumbukira kuti tikamafuna kusintha zinthu mziko, tisaone mtundu, koma teni tione anthu anzeru ndangati angatichose mavuto amene tili nawo. Thank you very much for this colorful ceremony. Malangizo tapereka. Zambiri mabungwe apereka, achipembedzo apereka, mafumu enanso anzeru apereka. Malawi ndi mmodzi. Amene afuna tigawanise mtundu kumalawi kuno chifukwa cha ndale kapena cha mtundu wake, ameneyo zithere leroli, zatha. Tifuna Malawi wabwino ifeyo. Chiwa maiko akunja awo akamationa Malawi samaziwa kuti uyu ndi Mchewatu, amangoti Amalawi. Samaziwa kuti uyu ndi Mtumbuka, amangoti Amalawi. Ndi chifukwa chani ifeyo tifuna tizitenga ndale za kumtundu ndikubweza bweza zimene zili? Chifukwa pali mafumu ena omwe apasidwa ndalama za nkhaninkhani kulimba ndi anthu awo akumtundu kwawo ncholinga chifukwa cha ndale zimenezozo zachikale. Ena mumandifunsa, "Kodi ino kumalawi koko kuli ma candidate ambirimbiri?" Pali ma candidate ena olo kumuzi kwawo anthu samadziwa, amene atenga ma nomination forms, a president ndi a running mate. Ma running mate ena kwawo kuno sakuwaziwa. Kumalawi konkuno pali ma candidate ena olo kulemba kalata kuchibwenzi samatha, olo kulemba kalata ya chipepeso, olo kuyimba nyimbo ya national anthem samatha, auti running mate. Anyway, umbuli ni matenda zakale, tendizisiyeni. Ma cycled politicians anzathu amene munayamba ndale kale, chonde, kulephera kwa dziko lathuli nchifukwa cha nsanje zimene muli nazo ndi umbuli munali nawo kumbuyo kuseko. All the cycled politicians, chonde, nthawi yanu yakwana, pumani. Ndale zizi panopa ndi za ana anu aja munatuma ku sukulu, ndi za ana anu aja munabereka nokha. Panopa nthawi yawo yakwana. Mwana samakhala wa zaka 50, ayi, ndi mkuluzana amenewo. Ndena kumanena kuti iyayi, amene wawa ndi ana, sangereze ziko. Iniyo ndi ukulu wanu kuyamba 1994 mwayendesa ziko la Malawiwi kwa mwatilepheresa mpaka panopa. Aliyense kumalawi kuno akuziwa kuti kudziko kuno kuli katangale. Katangale tamuzi wachowa cha inu amene mikhala kale pandale ndi amene mwapangisa ziko lathuli kuti lisaukisise, kutiphunzitsa kuti kunja kuno kumakhala katangale. Sitimaziziwa kalekale, kumbuyo konseko sitimaziwa kuti mawu oti corruption ndi chani. Even mpaka kukhala bungwe lothetsa katangale, kumbuyo konseko kunalibe. Koma iniyo ma cycle politicians ndi dyera ndi greed imene muli nayo, tikuziwa zinthu zambiri zachilendo. Maiko azinzathu amene boma without mentioning word corruption kapena nepotism kapena tribalism, koma kunoko iniyo ma cycle politicians. Ndipo ndi bwino panopa mukhale pansi. Ana anu aja azuka panopa kufuna kusintheni moyo wanu. Pamene mulipo mufuna chithandizo chabwino, mufuna boma labwino. Don't waste your time fighting anyamata omwe ali over 50, omwe ali over 30 years. Ndi ana anu, munabereka nokha, munaphunzitsa nokha. Zimene akupangazi aphunzira kwa inuyo. Ndiye inuyo khalani pansi, nthawi yanu yakwana. Chimozimozi amene munakhala kuyamba ndale 1994, nthawi imene ndiyoti mupume, muone mwathandiza nawo. Kodi mwathandiza bwanji kuti mufe mumtendere, muone chitukuko? Comrades, happy Sunday, good afternoon everyone.